Ҫемен Элкер поэт, прозаик, публицист тӑван литературӑра тарӑн йӗр хӑварнӑ. Унӑн ятне Чӑваш АССР-ӗн ӗҫ мухтавӗпе паттӑрлӑх хисеп кӗнекине кӗртнӗ. Шупашкарта Элкер урамӗ пур журналистсен пӗрлӗхӗ ҫулсерен чи пултаруллӑ калем ӑстисене ун ячӗллӗ премипе чыслать. Чӑваш халӑх поэчӗ ҫуралнӑранпа 125 ҫул ҫитнине литература музейӗнче паллӑ турӗҫ. Ҫемен Элкер пӗрремӗш тӗнче вӑрҫинчен таврӑнсан Хусанта педагогсен курсӗнчен вӗренсе тухнӑскер тӑван ялӗнчи шкулта, Канаш хаҫатра, Сунтал журналта, радиора, кӗнеке издательствинче ӗҫленӗ. Унӑн пурнӑҫӗпе пултарулӑхӗ ҫинчен каласа панине шкул ачисем кӑсӑкланса итлерӗҫ. Паян эсир кун кӗнеки ҫырма пуҫлама пултаратӑр, тет вӗсене экскурсие ертсе пыракан Галина Еливанова. Кунта чӑваш халӑх поэчӗн тӑванӗсене курса паллашма, вӗсем мӗн каланине итлеме май пур. Ҫемен Элкер хӑй те пулни-иртнине типтерлӗн ҫырса пыма кӑмӑлланӑ. Унӑн килти архивӗнче нумай кун кӗнеки упранса юлнӑ. Вӗсем мана темиҫе ҫул каяллах ҫав дневниксемпе паллаштарчӗҫ. Ксерокопи те туса илтӗм, чӑвашла та ҫырнӑ дневникӗсене те. Пурӑнас кӑмӑлӗ Ҫемен Элкерӗн тапса тӑнӑ. Вӑл йывӑр аманнӑ пулнӑ пӗрремӗш тӗнче вӑрҫинче. Вара вӑл ҫавӑн пек ҫырать: «Пурӑнасчӗ, пурӑнасчӗ, татах пурӑнасчӗ» тесе ҫырать. Питӗ ӗмӗтленӗ вӑл нумай пурӑнмашкӑн тата нумай ҫырмашкӑн. Кушлавӑш текен вуникӗ ял уйӗ тесенех эпир пурте Ҫемен Элкерӗн Хӗн-хур айӗнче поэмине аса илетпӗр. Вӑл ҫавӑн пекех Вутпа ҫулӑм витӗр роман-хроникӑн, Шурӑмпуҫ килсен историллӗ романӑн, нумай-нумай сӑвӑ-поэмӑн авторӗ. Оперӑпа балет театрӗн солисчӗ Василий Николаев халӑх чун-чӗрине кӗрсе вырнаҫнӑ юрӑсемпе пуҫтарнисен кӑмӑлне ҫӗклерӗ. Тӗлпулӑва килнисем хушшинче Семен Васильевичӑн ывӑлӗпе кинӗ те пур. Петр Семенович литература музейне сӑваплӑ ӗҫӗшӗн тав турӗ. Ашшӗн пултарулӑхӗпе интересленекен, ун сӑввисене вулакан ачасене пурнӑҫри вырӑнне тупма ӑнӑҫу сунчӗ. Василий Сипет ҫыравҫӑ поэта аллӑмӗш ҫулсен вӗҫӗнче писательсен пӗрлӗхӗн съездӗнче пӗрремӗш хут курни, вӑл ҫын ҫинче хӑйне мӗн таран сумлӑ тытма пӗлни ҫинчен ас илсе каласа пачӗ. Элкер Петӗр Хусанкайпа туслӑ пулнӑ. Атнер Хусанкай ҫав вӑхӑтсене пӗчӗк пулнӑ пулин те аванах астӑвать. Литература тӗпчевҫи Элкере чӑвашсен чи пултаруллӑ ҫичӗ сӑвӑҫи йышне кӗртет. Утайхи ҫамрӑк чухне, ну, сӑвӑҫ пулма ӗмӗтленнӗ чухне вӑл ҫырусем ҫырать унта. Хусанкай патне, Элкер патне ҫырать тоже ҫавӑн пекех, ну, тӗрлӗ канаш ыйтса имен унта. Вот. Ҫавӑнпа та ман шутпа вӑл пӗлтерет вӑл. Ҫав пӗлтер, ун пӗлтерӗшне, унӑн тивӗҫне ҫемек ҫирӗплекен япаласем. Теветкел те ӑна хисеплет. Вот вӗсем пӗр ӳсӗмри поэтсем, Теветкелпе Айхи, ну, вӗсем расна паллах ӗнтӗ, ну, хӑйсем поэтсем пек анчах та Элкер умӗнче вӗсем пуҫ таяҫҫӗ. Ҫемен Элкерӗн тӑван ялӗнче, Йӗпреҫ районӗнчи Пысӑк Упакассинче, ҫыравҫӑ ячӗллӗ музей 30 ҫула яхӑн ӗҫлет. Унӑн пуҫлӑхӗ Раиса Евграфова педагог ентешӗн еткерлӗхне упрас ӗҫ мӗнле пыни ҫинчен каласа пачӗ. Ялта Кушлавӑш уйӗ ятлӑ литература паркӗ те пур-мӗн. Унта Элкерӗн чи малтанхи сӑввине асра тытса вуникӗ хурӑн лартса ӳстернӗ. Пире Евдокия Алексеевна Семен Васильевич Элкер арӑмӗ пулӑшнӑ. Унӑн черновикӗсене, унӑн сӗтелне, унӑн пуканне, ҫырӑвӗсене, портфель тулли пирӗн музее парнеленӗ. Ҫавӑнпа эпир шутлатӑп, ҫавӑн пек пуян материал Чӑваш Республикинче урӑх ҫуккӑ тесе. Чӑваш халӑх поэчӗ ҫуралнӑранпа 125 ҫул ҫитнине республикӑра анлӑн паллӑ тӑваҫҫӗ. Паян 13 сехетре Наци библиотекинче Эртиван Сӑварӗн Ҫемен Элкер ятлӑ кӗнекин хӑтлавӗ пулать. Ҫу уйӑхӗн 21-мӗшӗнче унӑн тӑван ялӗнче литература уявӗ ирттерме палӑртнӑ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Марина Карягина, Виктор Степанов.